باوری دارم که در آینده کینوی تاجیک باز جای خودش را می‌آورد. گذراندن این فستیوال موفقیت کلان طلب میکنم که آینده هم همیشه چیزهای نو کسی واخورده خلق شادمان کنم. وطن عزیز و مهربان است، وطن این گنجی بی بهاست، وطن این یادی رفتگان است، وطن سری بلند ماست. وطن عزیز و مهربان است، وطن این گنجی بی بهاست، وطن این یادی رفتگان است، وطن سری بلند ماست. عزیزم ما تیار می وطن، تا آن دمی که جان سر بدن. عزیزم ما تیار می وطن، تا آن دمی که جان سر بدن. برای خاک تو وطن دریغ نداریم جان و تن. برای خاک تو وطن دریغ نداریم جان و تن. نسلی با وفای تو بسازم جان فدای تو، تا قطره خونی آخری ما هستیم در دفاع تو. ما نسلی با وفای تو بسازم جان فدای تو، قطره خونی آخری ما هستیم در دفاع تو. عزیزم ما تیار می وطن، تا آن دمی که جان سر بدن. عزیزم ما تیار می وطن، تا آن دمی که جان سر بدن. برای خاک تو وطن دریغ نداریم جان و تن. برای خاک تو وطن دریغ نداریم جان و تن. برای خاک تو وطن دریغ نداریم جان و تن. درود میگویم به کل شما بینندگان عزیز. برنامه نوبتی سزاوار است منظور شما از تلویزیونی دوست داشتهتان سینما. چون همیشگی من با شما هستم مرجانه رمضان. بینندگان گرامی، از آنی که مرا در این تالار سینمایی میبینید حیران شدید؟ حیران نشوید، زیرا امروز در این تالار برهوا مؤسسه دولتی تلویزیون سینما تصمیم گرفته است فستیوال آزمون سینمایی با نام СИМО را پیشنهاد دوستداران سینما گرداند. اینک بینندگان عزیز، عین حال در این تالار تمام کارمندان مؤسسه دولتی تلویزیون سینما در تردد آمادگی هستند، زیرا بعد از چند لحظه فستیوال در آن همین تالار آغاز می‌گردد. با برنامه ما بمانید، برایتان اطلاع بیشتر خواهیم داد.
گروه‌های ایجادی از دمیدن صبح با کینوتالار کاخ نوروز آمدند. تا آغاز فستیوال 8 ساعت باقی مانده است، اما این 192 دقیقه برای آنها مثل ثانیه ها می‌گذرد، زیرا همگی سرگرم کارند و به گذشت وقت اهمیت نمی‌دهند. یکی به ساختن دکوراسیا مشغول است و دیگری پای تمرین. سومین با میزبانان جشنواره مصلحت‌ها می‌دهد. نواربرداران ما نیز از صبح سرگرم کارند، اما از همه دیده زیادتر گروه تکنیکی مسئولیت بیشتر دارند تا آن حدی که ما نتوانستیم ایشان را خللدار نماییم، زیرا سرگرمی کارند و برای یگان اشتباه نشدن در رفت چوره‌بینی جوابگو. کارگردان فستیوال رستم شاهعظیمov هر یک نقطه را زیر نظارت گرفتند، شروع از برآمدی راویان تا سپارندگانی جایزه ها. هرچند ایشان را از موی سر کار زیاد است، اما ما وقت پیدا کردیم از آمادگی ها پرسان شویم. سلام علیکم. بعد از چند لحظه فستیوال شروع می شود، آمادگی شما چگونه است؟ بچه‌ها هیچ گفتن نمیتونه، هیچ گفتن نمیتونه. کار بسیار است. چون که میبینید تمام برادرایمون که از تلویزیون سینما کار کرده ایستادند اینجا، علاقه 6 روز میشد اینجا کار کرده استیم. چون که میبینید همه تیاری دیدیم. ما در این کینوفستیوال نمیتوانیم زحمت و تلاش دیرکتور کینوفستیوال محمد ربیع اسماعیل را نادیده بگیریم. او نیز در این جشنواره سینمایی به‌نهایت سهمی باسزایی داشت. آرایشی کامپیوتری و کاری دیزاینری کینوفستیوال برداشت نعمت‌الله نعمت‌اف بود. او تمام مهارت خود را استفاده برد تا اینکه این جشنواره باز هم زیبا و جالب گذرد. پس از چند ساعتی تمرین و نزدیک آمدن وقت تا آغاز فستیوال به تالار سراینده‌ها و نوازنده‌ها نیز پای هم وارد می‌شدند. با زیاد شدن برآمد کنندگان مسئولیت و کاری تهیه‌گر و دکوراتور فستیوال نیز دوچند می‌گردد. هر یک نمره کنسرتی گشته و برگشته تمرین می‌شد. در تالار زیادتر دقت همه را 8 جایزه‌ای که از روی نامیناسی‌های گوناگون به غالبان سپرده می‌شود جلب می‌نمود. تا حال کسی نمی‌داند که این جایزه‌های زیبا و گران‌ارزش نصیب کی‌ها می‌شود. بینندگان گرامی، بعد از چند لحظه مراسم جایزه سپاری آغاز می‌گردد. ببینید جایزه های زیبا در نامیناسی‌های های گوناگون معین کرده شده است و از همه بیشتر دقت مرا جایزه بهترین فیلم جلب کرد. بینندگان گرامی ببینید با چه شکل زیبا ساخته شده است و نمیدونم امروز این جایزه زیبا با کدام نفر خوش‌طالع تقدیم کرده می شود. هرچند همه طریق سیناریا تمرین می نمایند، اما انیق نیست که در جریان چی خواهد شد. اما یک چی انیق است که ما آمادگی خوب دیدیم تا اولین فستیوال تلویزیونی فیلم های مستند سیما در سطح حرفه‌ای گذرانده شود. صحن کاخ نوروز یک فضای ادانه گرفته است و مراسم گشاده شوی فیلم های مستند سیما آغاز گردید و ببینید که چقدر شکوه و شهامت خاصه را این جشنواره سینمایی به خود دارا است. شهر دوشنبه، کاخ با شکوه نوروز، حدود 100 نفر نوازنده، راهروی سرخ، پذیرایی صمیمی، فضای تماما اروپایی در قهوه‌خانه کینوتالار، شیرینی‌های لذیذ. این همه تنها به خاطر مهمانان اولین کینوفستیوال تلویزیونی فیلم‌های مستند سیما از جانب تلویزیونی سینما. در تالار سینما نیز همگان آمادگی می‌بینند بهر باز هم در سطح بلند گذرانیدن کینوفستیوال. در بیرون از کاخ نوروز نیز همین گونه مطربان آمادگی می‌بینند تا اینکه با آهنگ و سرودهای دلنواز مهمانانی که به جشنواره تشریف می‌آورند پیشواز بگیرند. فستیوال سیما تنها برای آن نفرانی است که ذوق دارند و دارای استعداد بلند فیلم‌آفرین می‌باشند. در صحن زیبای کاخ نوروز راهروی سرخ گسترده شد که تمام اشتراکچیان کینوفستیوال و هنرمندان از روی این راهرو با افتخار و با یک حس وطنداری و وطن پرستی قدم زدند. بینندگان گرامی، چیزی که شما دیده ایستادید عین حال مراسم راهروی سرخ کینوفستیوالی سیما برگزار گشته ایستاده است و تمام هنرمندان از روی این راهرو قدم میزنند با یک افتخاری بلند. من نیز هنگام قدم زدن افتخار کردم، زیرا میسرم گشت که از روی این راهرو قدم زده باشم. بله،
برای هنرمندان و فیلم‌آفران از روی این راهروی سر قدم زدن باعث افتخار است و آنها در چنین روزها شکر می‌کنند که چنین فستیوال‌ها امکان می‌دهد که هنرمندان از پیشه انتخاب کرده خود راضی باشند و افتخار نمایند. این جشنواره تلویزیونی فیلم‌های مستند را می‌پذیرد که با ذوق نوتکرار، دیدی تازه و با یک کسبیت بلند تهیه شده باشند. زیرا داوران نهایت سختگیر و سرطلب فیلم‌ها را از نظر می‌گذرانند و بهای مثبت را سزاوار می‌دانند. ما از آن می‌بالیم که در کشور باز یک جشنواره دیگر به فعالیت شروع کرد. بعد از کینو فستیوال دیدار و جشنواره سینمایی فیلم‌های کوتاه نوساز، فستیوال تلویزیونی فیلم‌های مستند СИМО نیز اکنون قامت راست می‌کند و موجودیت خود را خبر می‌دهد. با صدای کرنه و سرنه، آهنگ شوخ و دلنوازی تاجیکانه، هنرمندان محبوب و نامدار کشور را به هم آورد. همگان شاد بودند و یکدیگر را با برگزاری این جشنواره تلویزیونی تبریک میگفتند. برگزار شدن این کینو فستیوال را همگان فالی نیک پنداشتند و به آینده درخشانش اعتماد بستند. امروز یک روز بسیار شادی است، خرسندی است برای ما، برای که اولین بار فستیوال فیلم‌های مستند تلویزیونی در کانال СИНАМО گذشت و امروز ما آمدیم که ببینیم که کدام فیلم‌ها جایزه میگیرند و همراه آن کارگردان‌ها خرسندی کنیم، شادی کنیم و میخوام بگویم که این اقدامی که کانال СИНАМО گرفته است، گذراندن فستیوال فیلم‌های مستند، این بسیار یک چیزی، یک اقدام خوب است، هم برای آنهایی که اشتراک میکنند و هم برای آن نفرایی که این فیلم رو تماشا میکنن، برای که فیلم مستند یکی از فیلم های مهمترین است. من اون چیزی که هست اون حیات رو نشان دادن و این رو هر کس نمیتونه. امروز در دوشنبه یک جشن کلان حساب میگذرد، چون امروز فستیوال فیلم های حجتی است. این فستیوال همین فکر میکنم که همین 26 سال که بود همین خیلی فستیوال نگذرانده بودیم و برای من خیلی خرسند هستم که در این فستیوال اشتراک میکنم و امیدوارم که همین بعد از چند دقیقه معلوم میشد که برنده این فستیوال میشد و جایزه نقد میگیرد. من این فستیوال تبریک میگویم. تمام شد. تشکر. تمام صنعتکاران که برای سینما و تلویزیون خدمت میکنند و همه اهل اکتورها و رژیسورها تبریک میکنم و بسیار خرسندم که امکانیت دارم امروز یک سرود را به همه این اهلیه تحفه کنم. تا رفت یک چیز با نویگری بالای دیگر نویگری پیدا شده ایستاده است. این همه چیز بسیار خرسند آور است و جمعیت ما را، جوانها را چیزایی که به پیش میبرند به راه اظهار هنر خود، آوازهای خود، مهارت اکتوری خود، رژیسوری و چیزهای خیلی خیلی عجایب و بسیار خرسند آور است. من از آن افتخار دارم که من همین سال ببینید چقدر از مخلصان این ساحه جمع آمدند و مادام که اولینش چنین است، من بعدش باز هم زیبا و زیبا و زیباتر میگردد. خیشتی اول گر نهد معمار راست، تا با آخر میرود دیوال راست. یکی من شخصا آرزوی آن را دارم که انمی خیشت‌های اول مستحکم باشند، خیشت‌های آینده ملت باشند، آینده سینما باشند، آینده СИМО باشند و در این جبهه جوانان سیقل یابند و تربیه یابند که و ملت خودشان و خلق خودشان درد ملت، یعنی که آبروی ملت برگردانده توانند.
баргузории ҷашнвораи СИМО ба охири моҳи соли равон рост омад, ки ин иқдом аз хуш гузаштани сол дарак медод. телевизиони СИНАМО низ ин аввалин маросими ҷоизотспории кинофестивали худро ба соли ҷавонон бахшид, ки филмофарони ҷавон аз ин иқдом шодмонӣ мекарданду баргузории ин ҷашнвораи синамоиро барои худ хотирмон ва якрӯзи хос меҳисобиданд. айни ҳол чӣ эҳсосот доред? айни ҳол мо интизори он ҳастам ки кай яъне ки аввалин фестивали телевизионии филмҳои мустанад ки аз ҷониби муассисаи давлатии телевизионии СИНАМО пешкаш мегардад ин ҳаста оғоз бишавад ва он ба саволе ки шумо гӯед ки филми додаи мо ҷоиза мегирад яъне мо инро намедонем, танҳо аъзои ҳакамон медонанд. агар ки рафту мо ҳам ҷоиза бигирем дар соли ҷавонон ки як иқдоми хуб аст, хеле хурсанд мешавам. телевизиони СИНАМО бисёр кори нек карда барои ҷавонон, дар соли ҷавонон бисёр кори хуб кардага, ба хотири он ки ман эҳсос мекунам ҳамчун як ҷавон ки Тоҷикистон макони филмҳои мустанад аст, вале мутаассифона солҳои охир ҳамин филмҳои мустанад дар Тоҷикистон мавқеи худшон якам аз даст додагиянд, яъне кам ҳастанд. ва орзу мекунам ки ҳамин фестивал сол аз сол ҷиддитар ва болотар дар сатҳи бисёр ҳам боз чиз баргузор шава. гоҳ дилам гувоҳӣ метиҳад ки шояд равм ҳам болои саҳна. дигар орзу мекунем ки ин аввалин садумин бор шава ва фестивалҳо махсусан фестивали документалӣ зиёд шава, махсусан филмҳои мустанад хеле зиёд шава. боиси хурсандӣ аст ки рӯз то рӯз дар ҷумҳурии тоҷикистони азизи мо ин гуна фестивалҳо баргузор гардидааст. ба мисоли навсоз ҷавонон чӣ кардагастанд. ман имрӯз СИМО ки дидор барои филмҳои ҳуҷҷатӣ хулоса бисёр хуб аст. хушҳолем мо ҷавонон ки дастгирӣ мекунанд ва чунин озмунҳоро баргузор мекунанд. муассисаи давлатии телевизиони СИНАМО бо фаъолияти 2 солаи худ тавонист миёни дигар шабакаҳои бонуфузи кишвар ҷойгоҳи махсусро ишғол намояд. ин телевизион дар баробари дубляж намудани филмҳои хориҷӣ ва таҳия сохтани барномаҳои ҷолибу диданӣ боз тасмим гирифт баҳри ҳавасмандкунии дӯстдорони синамо, ҳунармандон, коргардонҳо ва синамофарон як ҷашнвораи телевизиониро пешниҳод намояд, то ин ки завқи зебоипарастии филмофарон дучанг гардаду дӯстдорони синаморо хуморшикан кунад. телевизиони СИНАМО нигоҳ накарда ба оне ки як шабакаи навтаъсис аст, кӯшиш мекунад бо таҳия намудани филмҳои тасвирӣ, мустанад ва филмҳои телевизионӣ хотири дӯстдоронашро шод намояд. ҳамин буд ки аз рӯзи ба фаъолият оғоз карданаш даҳҳо филми мустанад, филмҳои тасвирӣ ва телевизиониро кормандони ин шабака таҳия сохтанду пахш намуданд. баргузории ин фестивали телевизионии мазкур низ иқдоми пешгирифтаи роҳбарият ва масъулини ин шабака буд. баҳри дар сатҳи баланд ва хотирмон гузарондани фестивал тамоми кормандони ин телевизион беш аз 1 моҳ омодагӣ диданд. ҳар нафаре ки дар ин шабака фаъолият мекунад баҳри ҷолиб ва бо тантана гузарондани фестивали телевизионии зикршуда саҳмгузор буд, то ба боварии бинандаҳои завқбинаш сазовор бошад. синамои тоҷик аз филмҳои мустанад оғоз гардида давраҳои гуногуни ҳаёти мардуми тоҷик маҳз бо шарофати он хусусияти абадиро касб кард. мақсад аз баргузор намудани ин фестивал пеш аз ҳама арҷ гузоштан ба таърихи синамои миллӣ ва дарёфти синамогорони ҷавон аст. чунин ҷашнвораҳо метавонад ваҳдат, дӯстӣ ва муҳаббатро миёни одамон мустаҳкам намояд ва мардумро ба роҳи рост ҳидоят кунад. зеро синамо як ҷузъи ҷудонашавандаи санъат ба ҳисоб рафта, баробари ин муаррифгари фарҳанг, урфу одат ва расму русуми халқиятҳо ба ҳисоб меравад.
даври нахустини ин ҷашнвора даври қабули маводҳои давоталабон буд ки таи 3 моҳ давом кард, яъне аз оғози моҳи август то охири моҳи октябри соли равон. дар ин муддат филмофарони зиёде ба ҷашнвора филмҳои мустанад ва барномаҳои телевизионии худро ки ба жанри филми ҳуҷҷатӣ ҷавобгӯ буданд пешниҳод шуданд. аз миёни филмҳои интихобшуда танҳо 40 филми мустанад ва барномаҳои телевизионӣ дар жанри филми мустанад таҳия шуда ба ин ҷашнвора роҳ ёфтанд. фестивали телевизионии филмҳои мустанад СИМО барои ҳамкориҳои эҷодии шабакаҳои телевизионии кишвар василаи беҳтарин гардид, зеро шабакаҳои телевизионӣ низ имкон пайдо карданд маҳсулоти эҷодиашонро дар шакли филми мустанад ба кинофестивал пешниҳод кунанд. хотиррасон мекунем ки ба ғолибон аз рӯи 8 номинатсия ҷоиза тақдим карда мешавад. ҷоизаи асосӣ гран-при мебошад ки ба беҳтарин филми мустанад тақдим мегардад. дар баробари ин боз ҷоизаҳои бонуфузи дигар ба монанди ҷоизаи таваҷҷӯҳи тамошобин, ҷоиза барои беҳтарин филм бахшида ба соли ҷавонон, ҷоизаи махсуси ҳакамон, ҷоиза барои бозёфти эҷодӣ, ҷоиза барои беҳтарин консепсия дар филми мустанад, ҷоиза барои беҳтарин кори наворбардорӣ, ҷоиза барои беҳтарин коргардон ва шоҳ-ҷоиза барои беҳтарин филм ба ғолибон тақдим мешавад. раиси ҳакамон директори киностудияи давлатии тоҷик филм Носир Раҳмонов интихоб шуд. аъзои ҳакамон драматург, филмноманавис, адиб Абдурофе Рабизода ва киношинос Садулло Раҳимов буданд. ҳакамон дар бораи филмҳое ки ба кинофестивал пешниҳод шуданд чунин иброзӣ андеша карданд. ба дили мо умед бахшид ки ҳанӯз кинои санадӣ намурдааст. бисёр мегуфтанд ки баъди собиқ шӯравӣ кинои санадӣ лакнат хӯрд дар мо, балки бачаҳо бо таҳлилҳои нав, бо амиқтар, чуқуртар, фарогири азимтар ин филмҳоро офариданд ва ин филмҳо пур аз маънӣ, пур аз фитрат, пур аз наворҳои бисёр ҷолиб ва ҳама асосаш ки онҳо хоси синамо ҳастанд. мо оқата бисёр ки мо ҳатто сарҳисобро аъзои ҳукамо ки ман аъзош ҳастам сарҳисобро қариб гум карда будем, лекин аз байни 10 таи ҳамин беҳтарини онро мо интихоб кардем. тамоми хабарнигорони шабакаҳои телевизиониву радиоии кишвар дар рӯзи маросими ҷоизасупорӣ ҳузур доштанд ва бо иштирокчиёну меҳмонон суҳбат карда хабарҳои тозаро баҳри дӯстдорони синамо нашр карда ва аз баргузор гардидани як ҷашнвораи телевизионӣ ба ҳамагон иттилоъ расониданд. маросими ҷоизасупориро собиқадорони синамои тоҷик Мушаррафа Қосимова ва Обид Ҳамидов тариқи экран ва сабти пешакӣ оғоз намуданд. کلام سلام میکنم که آینده هم همه چیزهای نو کسی واقع و خلق شادمان کنند. ҷашнвора бо сухани табрикотии муовини аввали раиси кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмад Шариф Бобошозода оғоз гардид. директори Муассисаи давлатии телевизиони СИНАМО Наби Набизода ба 12 нафар собиқадорони соҳаи синамои тоҷик тӯҳфаҳои хотиравиро тақдим намуд. инчунин ба 4 шабакаи телевизионии кишвар, телевизиони Тоҷикистон, Сафина, Ҷаҳоннамо ва Душанбе дипломҳо тақдим гардид. ҷоизаҳо ба хотири қадрдонии собиқадорони синамо ва қавӣ гардонидани ҳамкорӣ байни шабакаҳои телевизионии кишвар пешбинӣ шуданд. баҳри шод намудани хотири иштирокчиён ва меҳмонон сарояндаҳои маҳбуби кишвар даъват шуданд. суратҳои ҷаззоби худро пешниҳодӣ ҳозирин намуданд. Spend
طبق номинация фестивал ба наворбардорӣ шинохта Георгий Дзалаев, коргардони маъруф Лилияна Налоева ҷоизаҳо барои хизмати шоистаро муовини раиси кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Назира Амирбекзода ва раиси иттифоқи журналистон директори Академияи васоити ахбори омма Зинатуллои Исмоил супориданд. ба ҷоизаи таваҷҷуҳи тамошобин коргардон Абдулҳай Зокиров барои филми Кӯҳандиёр сазовор дониста шуд ва ҷоиза аз тарафи раиси иттифоқи композиторон Хуршед Низомов тақдим гардид. пеш аз ҳама ман ба ташкилкунандагони ҳамин фестивал ташаккури зиёд мегӯям ва хушбахтӣ ин аст ки дар Тоҷикистони азизи мо ҳар сол чунин фестивалҳо баргузор гашта истоданд ва ман ваъда метиҳам ки ба ватани азизу меҳрубонам Тоҷикистони бузург хизмат мекунам. аъзои ҳакамон беҳтарин филм бахшида ба соли ҷавонон филми коргардон Далери Имомалӣ соҳиб ватанро муайян карданд ки ҷоизаро раиси кумитаи ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Аҳтам Абдуллозода супорид. танҳо ҳамира мехоҳам гуфта бошам ки ҷавонону созандагони синамои тоҷик риштаи синамои тоҷик минбаъд дар дасти мо аст. пас мекӯшем то ба ҷашнвораҳои канду оскар роҳ биёбем ва муваффақ шавем. барандаи ҷоизаи махсуси ҳакамон коргардон Файзулло Файзов бо филми Синамои тоҷик дониста ва ҷоиза аз тарафи раиси иттифоқи синамогарон Сафар Ҳақдодов тақдим гардид. мехоҳам ана ҳамин гул ана ҳамин тӯҳфаҳое ки дасти ман мебинем як нафари бисёр азиз дар ҳамин зал нишастагия модари ман ба хотири саломатиш ҳама инҳоро мебарам. Я шабковӣ барои модар. Ба хотири модар. филми коргардон Озод Маликов бо номи Кавикас барандаи ҷоизаи беҳтарин бозёфти эҷодӣ шуд ва ҷоизаро директори киностудияи давлатии Тоҷикфилм Носир Раҳмон тақдим кард. ҷоизаи беҳтарин консепсия дар филми мустанадро филми коргардон Сафарбеки Солеҳ Комил соҳиб шуд ва ҷоизаро муовини аввали раиси иттифоқи нависандагон Атомир Хоҷа супорид. Добрый вечер, дорогие участники, дорогие члены жюри, дорогие организаторы. Большое спасибо, это большая честь. Это приз, который дает, заряжает позитивом и дает возможность дальше творить и продолжать. К сожалению, режиссер этого фильма Сафарбек Сальевич сейчас не может здесь присутствовать, он в творческой командировке находится. Но тоже от нас еще хочется передать огромную благодарность организаторам этого фестиваля и пожелать всем удачи и творческих свершений. Большое спасибо. аъзои ҳакамон ҷоизаи беҳтарин наворбардорро ба наворбардори филми Духтари Сайҳун Наврӯз Саидов лоиқ донистанд ва ҷоизаро наворбардори шинохта Заур Дахте тақдим кард.
جایزه بهترین کارگردان را کارگردان شناخته رستم شاهعظیموف در فیلم پرواز پروانه صاحب شد. رحمت برای قدردانی. در آخر معاونی رئیس کمیته تلویزیون و رادیوی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان محمد شریف بابا شاهزاده و نظیر امیربک زاده همچنین دیرکتور تلویزیونی سینما نبی نبیزاده جایزه بهترین فیلم را به سیاد محمدو برای فیلم سربازان بی‌سلاح سپاریدند. سلام و درود به همه شما مهمانان عالی قدر استادان. میگن در ملت من کیست که مفتون قلم نیست. من منتداری خود را به اون نفرانی که برای نواربرداری این فیلم کارگردان نورعلی شریپوف و نواربرداری ما که عین حال در اوکراین هستند پرویز عبدالرشیدوف میرسانم و ما امروز چون مشاهده کردم که یکمین فستیوالی فیلم های مستند در تاجیکستان برگزار گشته است و ما جایزه دار آن هستیم. در حقیقت تلویزیون سینما توانست که اگر سال 1929 یکمین فیلم مستند از آمدن اولین قطار شروع شده باشد، امروز اهل ایجاد تلویزیون سینما توانستند که اولین قطاره فیلم های مستندی به نام СИМО را و راه که رهسپار کنند و این آغاز شد. من ایشان را نیز تبریک میکنم و من میخواستم بگویم که برای جمع‌آوری همه این مواد ما 6 ماه در بایگانی های فدراسیون روسیه کار کردیم تا اینکه این فیلم روی کار آورد. من منتداری خود را به استاد عبدالله غفوروف و فرهاد رحیمی و همچنین به رئیس کمیته جوانان عبدالله زاده احتم رستم میرسانم. بار دیگر تشکر زیاد برای باوری. بیاید برای سینما یک کف میکنیم. تشکر. با اندیشه من گذراندن چنین فستیوال ها از آن شهادت می‌دهد که کینوی تاجیک آینده درخشان دارد و برای همه اشتراکچیان فستیوال و کارمندان تلویزیون سینما برارهای نوی ایجادی تمنا دارد و بگذار کینوی تاجیک هم در مرز کشور هم بیرون از مرز کشور تماشابین خود را دوچار نماید و برای همه شما در این ساحه حیات مهم تنی صحت وقتی خوش خانواده تمنا دارد. صنعتکاران اصیل با ترانه و سرودهای دلنشین به جشنواره شهامتی دیگر بخشیدند. زحمت نرسد هر دم و روش میشود نشیرهی تقدیر نوش میشود نشیرهی تقدیر نوش در بیاری دودهای پول خروش هر قدم باید که باشد سبز پوش هر قدم باید که باشد سبز پوش آتی ملکی خش سر باید کنیم تاجیکستان را دیگر باید بینندگان گرامی، چطوری که شما دیدید تمام غالبان جایزه های خود را به دست آوردند. ما تهیهگران برنامه سزاوار امید می‌بندیم که فستیوال فیلم های مستند СИМО همه ساله در جمهوری تاجیکستان گذرانیده شود و تمام هنرمندان، فیلم‌آفران و دوستداران سینما را به هم بیارد. در همین جا رسیدیم به پایان برنامه نوبتی سزاوار. تا برنامه دیگر تنصیحت باشید.